Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akunena kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, omwenso akuyimira chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, ndi mtsogoleri olephera ndipo iwowa amadalira kulowera pa mpando chifukwa chokuti anthu akuwamvera chisoni. Ndi ulendo uno palibenso zowamvera chisoni a Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party, DPP. Ndimati limodzi pano pa Nyasa VoiceBox ndimvere mkulu ameneyu, ndipo asanachoke timati mutiuze maganizo anu pa zimene akunena in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ati wina wake kundiyimbira foni, mandifunsa kuti, "Kodi akulu, ah, bwanji inuyo mumalimbana ndi DPP? Kodi simukudziwa kuti Amalawi akumufuna Peter Mutharika chifukwa cha chisoni chomwe ali nacho chifukwa cha nkhani ya Chilima?" Then ndimamuwuza kunena kuti, "Aise, Malawi ndi dziko, si munda wa munthu. So kuti ine ndizikamuvotera munthu chifukwa cha chisoni, ndi zimenezozo ine sindimapanga nawo. Komanso Peter Mutharika ndi president amene amavoteredwa chifukwa cha chisoni. Inu nonse mukuziwa kunena kuti 2014 inali vote sympathy. Anthu amamuvotera Peter Mutharika with the interest yonena kuti, ah, Peter Mutharika mkulu wake wamwalira. Kunali ngati kumufupa udindo kapena chipepeso, osati kuti anali dolo, iyayi. So Amalawi, ngati mukumavotera munthu chifukwa cha chisoni, ne mwagwa nayo. Mukhala mukuvutika, mukugubuduka, mukutikitika. DPP imagwiritsa ntchito system iyonena kuti anthu azivota chifukwa cha chisoni. DPP imagwiritsa ntchito chisoni kuti ilowe mboma, ndi akalowa mboma ndi amaononga. Ndi ndani sakudziwa kuti Peter analephera? Ndi ndani sakudziwa kuti kumachitika mademo, Peter akulephera kuyendesa ziko? Ndiye tibwerere mbuyo ndi nkhani ati yachisoni, tizikamba, "Iyayi, timuvotere Peter layi." Ayi, ine sindikupanga nawo zovotera munthu chifukwa cha chisoni. Tifuna atsogoleri onena kuti dziko lizipita chitsogolo. Zachisonizo, ngati mukupanga zachisoni, pitani kumotchale, muzikaona mitembo kumeneko. Chisoni mukachipeza kumeneko. Koma dziko ili sitingamavotere munthu chifukwa cha chisoni, iyayi. Ya, ndimafunanso ndiakumbuse a DPP kunena kuti akuti DPP media team, timu imeneyi kaya, ndimati tikukumbuseni kunena kuti mukamajambula misewu yowonongeka basi, kapena pake patikitika, palowa timadzi, muzikumbukira kunena kuti dziko la Malawi sitikuyenera kuti tizisankha president, ndiye akalephera zaka zake zonse, ndiye ife tizibwerera mbuyo pana kuti, "Taonani." Funso ndikumanena kuti MCP yalamulira just 5 years, misewu yotikitika ipezeka bwanji, popeza kuti misewu yotikitikayo imapanga ndi DPP? So timati tingokukumbusani kunena kuti mukamajambula zimisewu zanu zowonongeka zija, ife anthu ozindikira mumangotikumbusa kuti ndalama mumatafuna basi, kungoyika gravel umene muja munsewu muja, ndikungopaka kaphalala pamwamba katala, chifukwa timayenda m'mayiko mu misewu imene inamangidwa 1968, 1979 sinaguguduke pakana pano. 14 years DPP kulamula dziko la Malawi, ikunyambita ndalama ndikumakangoyika kaphalala munsewu. So zimene zozo aziona ndi anthu osazindikira ndikumayamikira. I cannot blame MCP lero chifanira kuti MCP yalamulira 5 years. Any mistake ya msewu woguguduka wina wake, that is the foundation ya UDF ndi DPP. Komanso for your information, a DPP mmakonda kumakamba kunena kuti chitukuko chimenecho tapanga ndife. Akulu, munthu sungakwatire mkazi, mkazi uja wasiyana naye, akasokesa kadresi kakamuyima, manena kuti, "Yayi, terala amene uja ndinamuonesa ndine. Terala amene chamazowa kusoka uja anamuziwa kuti chifukwa kuti amacheza ndi ine." Koma saluyo wagula ni mwamuna anzako. Ndi uchitsiru. Olo mutamakamba kuti ayi, zitukuko zimenezo akupangapozo tinayambisa ndife, sizinali ndalama zanu, sizinali ndalama za amanu, zinali misonkho ya Amalawi. Ngati zinali za ngongole, atazabweze ndi Amalawi, si DPP. So tati tikuziwiseni kunena kuti simuwina. Komanso timakukumbusani nthawi zonse kuti osamayiwala kumagula mankhwala a BP, chifukwa akulu adzakomoka.